Riski business. Vähem õlut. Ta ei pruugi olla ainuke. Ma lähen. Kogu aeg ei taga ratta alla nii suur, et tundsid, et tõuseb ja tõuseb ja tõuseb.
Tundub päris äge. Jaa. Nüüd. Alla rae tule. Jaa. Ummi vaatab, et me teeme nii kergeid asja, ei viitsi proovidegi. Ummi teeb kerge käiguga. Ma hoian, kuradi. Pärast on nagu nii need tõusud. Hardi rada tahaks ka läbi teha. See oli äge. See on palju raskem kui see. Jaa. No nüüd tegelikult on, ma arvan, päris palju inimesi käinud, et nüüd on sooned suured ees, ma arvan. Teagi, ei oskagi midagi öelda kohe. Nagu mina aga. Harita veel. Natuke tarutu. Harita veel, saad meistriks. Kuna ainult taga ratta peal kogu aeg. Tohtin tu peal hoida, kui tagurpidi ratas liigub. Jah. Jälle lahti. No, ma hoidsin valel ajal pidurid peal. Nii, siia poole liikuda ei tohi ja edaspidi.